Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Mimro. Pada kesempatan ini, saya mau men-share video tausiah dari Gurutta Al-Mukarram Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos. Seperti apa video tausiahnya? Mari kita tonton setelah cuplikan video berikut ini. Makkedai Nabitta, ketika engkau membaca zikir ini sebelum tidur, maka seluruh istilahnya sininna tekkota itu diangkat. Jadi, untuk menghilangkan kelelahan. Jadi, ko meloki de tamatekko, iyaro tapake. Sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sebenarnya memang iyako to mabbicara keutamaan sibawa keistimewaan di dalam rumah tangga, memang yang paling banyak pahalanya adalah istri. Dalam hal ini ibu rumah tangga. Nasaba dua tellu aga-aga iya engkae najama itu menjadi penghapus dosa. Apa memang ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe makkeda, siapa yang mencuci pakaian untuk suami dan anak-anaknya, nasessakengngi wajujunna lakkainna sibawa wija-wijanna, maka setiap tetesan air dari pakaian yang dia cuci itu adalah ampunan. Jadi, siaga wae mitti pole okkoro menetes dari pakaian, pole okkoro pakeang yang engkae isessa, seko toro dosata nalegga Puang Allah Ta'ala. Sekaligus juga didoakan oleh para malaikat. Nah, iyatu ampai sitongenna makkunraie, onronna pasipulu pahala, okko itu pelayananna lokko keluargana, pelayanannya kepada suami. Bahkan menyiapkan minuman, ipassadiangengngi wae rinung keluargae, dalam hal ini suami, maka itu mengalahkan pahala jihad fisabilillah. Jadi, tasekkamai makkeda ku idi makkibbuarengngi wae pella lakkaitta, itu pahalanya besar sekali. Cuma kadangkala kita selalu mengambil yang simple. Makkeda engkana tu teko ta okko kulukase. Nah, ini yang jadi degaga ipassadia. Padahal iyanaro idi onrotta lolongeng pahala makkunraie. Cuma nasaba kadangkala karena kesibukan wanita, nasabari nallupaiwi kewajibanna lokko lakkainna. Karena ada amanah yang dia harus lakukan. Jadi memang iyako pegawai harus memang sebelum menikah itu harus membicarakan. Jadi iyako pegawai itu harus nabicarakan sibawa suaminya, calon suaminya. Penting itu nasaba jangan sampai karena tugas seperti itu, kewajiban oleh negara, nasabari gugur istilahnya masalai kewajibatta lokko lakkaitta. Jadi itu penting, makanya kecuali suami sepakat ya de nanci masalah. Kemudian iyaro idi makkunraie penting memang ipaham makkeda, iyako ilalenna rumah tanggae, kita yang paling berat pekerjaan. Iyanatu ampai Nabitta sallallahu alaihi wasallam biasa nappagguruang lokko alena pangulutta Fatimah. Ketika Fatimah meminta, millauwi izin okko Nabitta, sarekkoammengngi dia diberi izin untuk mengambil pembantu. Jadi, millau paramisiwi Fatimah untuk mengambil pembantu. Tapi Nabitta de nakkeda aja. Nabi tidak mengatakan jangan, tapi Rasulullah cuma mengatakan, "Maukah engkau kalau aku ajarkan sesuatu yang lebih baik dari apa yang kau minta?" Carana Nabitta. Nakkedai, "Meloko ga upagguru iya lebbi makanja'e naiya millauwe?" Makkedai, "Ajarkan kami, ya Rasulullah." Nasaba kan alasanna engka. Alasannya itu makkeda, "Saya takut kalau tidak sempurna cara melayani suamiku, ya Rasulullah." Sayyidina Ali dalam hal ini, Sayyidina Ali. Sehingga iyaro Nabitta napodammi makkeda, "Meloko ga upagguru iya lebbi makanja'e naiya millauwe." Sehingga dia mengiyakan, aga pagguruangengngi. Iyana napake ibu-ibu e. Makkedai Nabitta, "Sebelum engkau tidur." Jadi, idi makkunraiye, sebelum matinroki, kita membaca subhanallah 33 kali. Kemudian alhamdulillah 33 kali. Kemudian Allahu Akbar 34 kali. Jadi pas 100 zikirnya. Jadi hamdalah 33, kemudian subhanallah 33, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Jadi pas 100. Aga gunana iyaro, Bu? Makkedai Nabitta, ketika engkau membaca zikir ini sebelum tidur, maka seluruh istilahnya sininna tekkota itu diangkat. Jadi, untuk menghilangkan kelelahan. Jadi, ko meloki de tamatekko, iyaro tapake. Jadi, ko ciaki matekko istilahnya selesai, biasa tu engka tau ko pura matinro justru mapeddi maneng alelena. Iya, sering kita tidur. Biasa juga itu, Bu, faktor sebelum tidur itu kita tidak baca doa. Biasanya mapeddi maneng alele ko to moto. Iyatu ampai Nabitta sitongenna nasuroki millau doang sebelum, termasuk nasuroki majjenne. Penting ladde tu itu jenne ko to melo matinro. Jadi, kecuali ibu-ibu yang haid itu ndak boleh berwudu. Jadi, ko haidki aja tajjenne nappa lo matinro. Pak, mega tu ibu-ibu biasa kalau haid tetap dia berwudu. Imam Syafi'i itu dalam fikihnya itu tidak membolehkan. Karena wudu itu adalah suci dari, mensucikan diri dari hadas. Tania hadas besar. Ya, ko hadas besar itu mandi. Jadi, itu hanya dari hadas kecil. Nah, dan tidak bisa dilakukan bagi orang yang haid. Nah, karena wudu itu adalah ibadah, termasuk ibadah. Makanya, iya, ko meki matinro ko halangangi aja tajjenne. Tapi tujuanna jenne itu barakka'na ko to me matinro, iya, ko takko mateki okko laleng tinrota, maka kita dihitung mati syahid. Jadi, iya tosi tu kanja'na. Termasuk tau engkai jenne'na namate itu ise suruga. Itu ampai ko sakaratul maut i tauwe dianjurkan untuk diwudukan. Nah, iyami ko tau sakaratul maut lejenneki, "Faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'baini." Jadi, eppami ijulu matai, bissai dua limanna gangka sikku, isapu ulunna sibawa cilinna, ikut telinga, Kemudian mencuci kedua kaki. Iya mero. Yang paling mudah. Narekko tau sakarat. Iya. Jadi, kemudian makkadaka onna mega tau ko matinro kadang terganggu. Sebenarnya suratul Fatihah itu dibaca empat kali. Iya. Akkeppa ibaca suratul Fatihah. Jadi membaca suratul Fatihah empat kali. Itu maraja ladde tu appalanna, Bu. Cuma biasa idi akkecicemmi baca. Padahal itu suratul Fatihah, makanya dalam ulama tasawuf itu membagi empat. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin al-Fatihah. Kemudian wa ilal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat al-Fatihah. Baru untuk diri kita dan keluarga, kedua orang tua, baru kirimkan Fatihah. Jadi itu empat kali. Jadi, akkeppa ibaca suratul Fatihah ko to melo matinro. Itu pahalanya pada ko to massidekka 1000 dirham. Ya, sekitar siaga ro nilaina ko 1000 dirham. Sekitar 40 jutaan ya. 90 juta atau 90 jutaan. Jadi matanre tu appalanna. Iyanaro ibaca idi, iya konro monro makke appalangngi. Jadi itu makna Nabitta, yang penting na amal kamu iyaro nasurongnge Nabitta doa-doa sebelum tidur, itu besar pahalanya. Apa iya ko meloki massidekka, dena iya manenna tauwe mampu bersedekah dengan uang. Tapi engka passidekka tu nilainya bukan di, tania dui, bacami tapi menjadi sedekah. Jadi, iyanatu ampai saya setiap keluarga itu saya ingatkan, anak-anak saya itu saya ingatkan, jangan tidur kalau tidak baca ini suratul Fatihah. Aja tetinro narekko deni baca Fatihah keppa. Kemudian surah Al-Ikhlas tiga kali. Dari dulu kan istilahnya makkedami to matotta riolo, patemmakangi korang alemu nappa ko matinro. Istilahnya patemmakangi korang alemu itu baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Tasekkame tu makkeda kudu Allahu ibaca katellu, alewe tu ipatemmaka korang. Itania tauwe. Idi patemmakangi korang aleta. Nasaba memang Rasulullah mengatakan membaca satu kali surah Al-Ikhlas itu sama dengan sepertiga Al-Quran. Jadi pada ko bagi tellunna. Jadi ku ibaca ketellu kulu Allahu pada ku ipatemmai korangnge. Jadi sebenarnya itu ku ibaca kulu Allahu ketellu ko meloki matinro, aleta tu tapatemmaka korang kacicang. Itu. Jadi itu sitongannya fungsinya itu. Kemudian qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Magi naibaca qul a'udzu birabbil falaq itu perlindungan supaya tidak kena sihir. Apa iya tu sihir? Aja takkeda, ah, de to gaga tau bencika. Sihir itu bisa salah sasaran. De nakkeda idi nakiringeng te lettu ko idi, tidak. Biasa tauwe nakiringeng tauwe tapi lesse lokko idi. Magi nengka lesse lokko idi, karena mungkin orang itu pakai tolak bala. Istilahnya engka paddongeng tolak balanya sehingga sihir itu tidak bisa sampai. Tapi sihir itu kadang sampai ke kita karena dia tu pakai di pelindung. Maka je ko engka aga-aga istilahnya, engka pakai pelindung te idi, dia tu pakai pelindung, ya kadang karena dia tidak bisa masuk ke situ, beralih ke kita. Makanya itu Nabitta mengajarkan itu supaya membaca surah Al-Falaq, Al-Ikhlas, Al-Falaq dan An-Nas. Jadi mega aga-aga nabaca Nabitta biasa sebelum turun kedua surah ini. Tapi wettunna napaturung Puang Allah Ta'ala iya surah ewe, maka Nabi tidak pernah meninggalkan membaca. Bahkan ada istilahnya dengan mandi ayat. Istilahnya mandi itu diusapkan ke badan. Laiyabberrungengi. Itu ruqyah. Jadi suratul Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, kemudian ayat kursi. Kemudian iyabberrungeng okko pala lima, denia miccui. Ya, ditiupkan. Kemudian diusapkan ke badan. Itu menjadi pelapis. Iya. Jadi itu doa. Dan itu disunahkan. Jadi disunahkan, diusapkan ke badan. Iya. Pak mega tu ko paddoangeng sebelum matinro. Termasuk berwudu, Al-Fatihah empat kali, Al-Ikhlas tiga kali, Al-Falaq, An-Nas masing-masing tiga kali, ayat kursi, satu kali, kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, kemudian la ilaha illallah 100 kali, kemudian laqad ja'akum itu empat kali, ada yang baca hanya tiga kali, baru tahiyat pertengahan sampai akhir. Tahiyat itu salawat, namanya salawat Ibrahimiyah. Jadi tahiyat pacap tengana lettu capa'na, lettu fil alamina innaka hamidun majid. Kemudian, Allahumma ghafiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Kemudian, cuma kadang idi deni baca maneng. Iya, dena ni baca maneng. Tapi ya ko de tulle baca maneng, cukup yang kita baca. Yang kita bisa baca sehingga tidur. Apa iya ko massikkiri moki gangka matinro, insya Allah tidak diganggu. Cuma biasana te makkeda ya massikkiri moka Ustaz, mape tuli katulu-tulu maja. Biasa masih mimpi buruk, mimpi ini. Kuncinya begini. Iya ko ciaki mannippi makalelleang, berwitir sebelum tidur. Awittiriki sebelum matinro. Nasaba iya ko mawittiri muite nappa matinro, jin itu tidak bisa mengganggu. Nah, makanya ko engka tau mawittiri nappa matinro, natakko engka nippinna, pasti itu isyarat. Ko meki tanrewi makkeda ini mimpi saya adalah isyarat, yang penting mawittiriki nappa lo matinro. Jadi, iyata pura massempajang sunna issa, awittiri memang ni tellung rakang. Berwitir saja. Mega to tu tau naseng, wah, pekkoni carana na melo moki, meki moto massempajang penni, massempajang tahajud, itu tidak masalah. Karena witir itu bukan penutup semua sholat. Tania pattutu'na sininna sempajangnge. Tapi pattutu'na mi sempajang parellue. Sallallahu ala Muhammad.